La maladie atteint aussi les pauvres villes. Telles vont dépérir d'un mal confus et doux. À peine elles naissaient, mais leurs cloches débiles sont comme les accès d'une petite toux. D'autres souffrent, sans se plaindre, d'avoir sans trêve l'ombre d'un vieux bœuf froid sur elles qui les grève. D'autres sont simplement des vieilles déclinants, celles d'un temps fini, celles qui sont âgées, et dont les os, parmi leur silence stagnant, gardent tant de reflets qui les ont imagés. Il en est que naguère abandonna la mer, comme un grand amour qui tout à coup se retire, et depuis ce moment, ces villes ont un air de se survivre en appelant quelques navires. Dans elles, c'est comme une odeur de vermoulu. Dans elles, c'est toujours comme s'il avait plu. Il en est de plus infirmes que des aïeuls, dont les murs ont des blancs de linge démodés et des noirs de robes de veuves vivant seules. Celles aux murs perclus, aux pignons lézardés, on sur elles comme des rides de vieillesse. Celles, jeunes encore, dont la croissance cesse, celles au terrain nu où l'on ne bâtit pas, souffrent du mal secret de devenir pubères. C'est leur sang qui palpite au pouls des réverbères. Et dans la tour qui ment l'espoir du compas, dans l'église qui reste inachevée et vaine, c'est leur propre existence aussi qui s'interrompt. Telle ville dolente est toujours en neuvaine, lieu de pèlerinage où l'on signe son front. L'une déclinée meurt d'une lente anémie, l'autre épargne à jamais de quelque épidémie. Une autre est comme une paralytique, sans la souplesse et la joie en elle des passants. Telle, leur maladie est d'être en proie aux pioches, les amputant de leurs vieux pignons, mutilant leurs briques dont le rouge est tout sanguinolant. Telle, leur maladie est d'être en proie aux cloches, et, dans leur calme et leur silence monacal, le cadran du clocher a l'air d'une tonsure. Il en est qu'affaiblit un jet d'eau verticale, et qui souffre de lui comme d'une blessure.